Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Chochote kilichoshindikana kwa wanadamu, kwako Bwana Yesu kinawezekana. Sema Bwana Yesu, kila shida yoyote inayotesa maisha yangu haina nafasi tena ya kuharibu maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka za Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema Bwana Yesu, tawala maisha yangu, onekana kwenye maisha yangu, dhihirisha kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema Bwana Yesu, kila magumu yote yaliyotesa maisha yangu hayana nafasi kuanzia masaa haya. Yaachie maisha yangu, yaachie afya yangu, yaachie nafasi ya maisha yangu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema Bwana Yesu, nakataa hali yoyote ya maadui inayotesa maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achilia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema Bwana Yesu, nakataa hali mbaya ya afya na ikataa, hali mbaya ya uchumi na ikataa, hali mbaya ya maagano ya magonjwa na yakataa. Sema na ikataa, sema na ikataa, sema na ikataa, kwa jina la Yesu nakataa. Onyesha bidii yako, sema nakataa, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema hali mbaya yoyote, maagano mabaya yoyote ya mwisho wa mwaka na yakataa, hayana nafasi kwenye maisha yangu, kwa moto wa Yesu, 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 kwa moto wa Yesu. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Mateso imetosha, laana za midomo ya watu imetosha, magogo yaliyowekewa njiani yametosha, viuzi vilivyoruka vimetosha, kila agano baya limetosha, limetosha sasa. Nakataa hali mbaya ya majini, nakataa hali mbaya ya magonjwa, nakataa hali mbaya ya laana, nakataa hali mbaya ya magonjwa, na ikataa, na ikataa, na ikataa, na ikataa, na ikataa, kwa jina la Yesu na ikataa. Inua mikono yako, kataa, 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 kwa jina la Yesu, kataa, kataa, ikataa, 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 kwa moto wa Yesu. Kataa mateso, kataa magonjwa, kataa laana, kataa misukosuko, kataa tabu, kataa kila aina ya mitego, kataa hiyo hali sio ya kwangu, hiyo hali na ikataa. Yesu nakataa hiyo hali, hali mbaya ya kiafya sio ya kwangu, hali mbaya ya kiuchumi sio ya kwangu, hali mbaya ya mateso sio ya kwangu, sio ya kwangu. Nakataa kila mikwamo yoyote ya kibiashara, na ikataa, sio ya kwangu, na ikataa kwa jina la Yesu, na ikataa kwa jina la Yesu. Kataa hali mbaya ya kibiashara, kataa, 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 kataa kwa moto wa Yesu. Wapi? Omba sasa, moto wa Yesu nakataa. Nasema moto unatembea hapa, kataa hiyo hali, sio ya kwako, sio ya kwako, kwa damu ya Yesu. Moto, moto, moto wa Yesu. Hali mbaya ya kifamilia, ikataa, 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 sio ya kwako. Maagano ya kishirikina, kuna vita inayopigwa sirini kwenye eneo lako la afya, kwenye eneo lako la kitongo, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Nakataa, nakataa. Sema wewe hali mbaya unayetokeza kwenye maisha yangu, toka, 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 kwa jina la Yesu. Hapana,
ongeza spidi yako kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakwambia wakati unaomba, kuna mambo yanatokea, kuna mambo yanawezekana, kuna mambo yanasogea, kuna mambo yanakuja kwako, kuna mambo yanaonekana kwako, njia zinafunguka, miradi inatokea. Asante, nafasi yako wanaiachia, nafasi ya baraka wanaiachia. Nasema waiachie. Walikamata nafasi yako ya ndoa, waiachie sasa. Walikamata nafasi yako ya kibiashara, nakwambia ipo. Wanaachia nafasi yako, wanaachia nafasi yako ya kazi. Moto wa Yesu unatembea, moto wa Yesu unatembea. Achia nafasi yake, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto wa Yesu. Achia nafasi yake. Waambie waachie nafasi yako. Kuna watu wanacheza nafasi yako pale kazini kwako, wanacheza na nafasi yako pale nyumbani kwako, wanacheza na nafasi yako pale kwenye biashara yako. Moto wa Yesu, waambie achia nafasi yangu, haitapotea. Nafasi yangu kibiashara, nafasi yangu kibiashara haitapotea, haitapotea, haitapotea. Kataa yoyote anayecheza na nafasi ya kwako. Moto unatembea hapa, nasema kataa. Mambo makubwa yanatokea kwako, mambo makubwa yanatokea kwako, na nguvu ya Bwana ingie kwako. Asante. Kataa. Waachie nafasi yako, waachie nafasi yako, waachie nafasi yako, waachie nafasi yako, waachie nafasi yako. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Haya, pray now. Omba sasa. Omba, watoe kwenye nafasi yako, watoe kwenye nafasi yako. Ufumba macho yako. Omba rohoni, usiombe kikawaida, usiombe mkavu, mtu wa Mungu. Zama rohoni. Vita yetu sio juu ya damu na nyama, ni katika ulimwengu wa kiroho. Omba kwa rohoni, pandisha roho yako, roho ya Bwana ingie ndani yako. Asante Bwana, onyesha kabisa. Usiombe kwenye ukame, usiombe kwenye ugumu, hapana. Dhama katika roho. Onyesha umechoka na hayo mateso, onyesha umechoka na hiyo tabu, onyesha hutaki kabisa. Kataa. Waachilie nafasi yako. Kuna watu walitakiwa wawe watu wakubwa sana, kuna watu walitakiwa wawe wafanya biashara wakubwa, kuna watu walitakiwa wawe kwenye ndoa zao, wawe kwenye kazi, lakini leo wanateseka, lakini leo wamepata wakati mgumu, lakini leo wanahangaika. Hapana, kataa. Ambia adui, achia nafasi yangu, achia nafasi yangu, achia nafasi yangu, achia nafasi yangu. Onyesha msisitiza. Moto, toka adui kwenye nafasi yake, toka joka kwenye nafasi yake, toka roho ya paka kwenye nafasi yake, toka na kuamuru, toka na kuamuru, toka na kuamuru, toka na kuamuru. Wewe nyoka mkubwa, wewe mshajini, wewe makata, achilia nafasi yake, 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 achilia nafasi yake. Toka kwenye nafasi yake, toa sasa. Achia nafasi yake, achia nafasi yake, achia nafasi yake, achia nafasi yake. Nafasi yake ya ndoa achia sasa, nafasi yake ya uchumi. Moto wa Yesu, achia sasa. Nafasi yake ya kazi, pale kazini unatoka, pale kwenye biashara unatoka. Achia biashara yake ifanikiwe, achia biashara yake iuze, achia biashara yake itoke. Achia sasa, achia sasa, achia sasa. Wote unaenda, wote unawaka. Achia nafasi yake ya uzao, achia nafasi yake ya uzao. Toka na kuamrisha, toka na kuamrisha, toka na kuamrisha. Wewe jini toka,
piga, piga, achia nafasi, achia nafasi. Kuna wachawi wanasalimisha hapa, walitaka wakuue, wanaachia hiyo nafasi. Pale nyumbani kwako wanaachia, utazaa, utazaa, nasema utazaa, utapata kazi. Wewe achia nafasi yako, achia, nakwambia unaachia, unaachia na ndugu zake, unaachia sasa, achilia nafasi yake, achilia nafasi yake. Asante Bwana. Toka, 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 toka. Nafasi ya mnyenyekevu haitachukuliwa. Kuna nafasi pale ofisini kwako wameipagania muda mrefu, wanaitapika, wanaitapika, wanaitapika. Toka kwenye hicho cheo, wanatoka kwenye hiyo eneo la biashara lako. Achia, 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 achia nyoka, achia roho ya paka, achia roho ya paka, achia chuma ulete, achia sasa. Twende wewe, achia nafasi yake, achia nafasi yake, achia, achia, achia sasa. Otoka, otoka, wanatoka. Achia nafasi yake, kwake unatoka, kwa dada yake unatoka, kwa dada yake unatoka, na kwake unatoka, na kwake unatoka. Toka, toka, achia nafasi yake. Otoka, achia, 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 achia. Moto Yesu. Tendeka, tendeka, tendeka. Achia kipato, achia ndoka, achia, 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 achia nafasi yake. Natamka nafasi iliyochukua, ondoka, ondoka sasa, ondoka, ondoka sasa, ondoka, ondoka sasa, ondoka, ondoka sasa, ondoka. Unatoa, unatoa nafasi yake, unaachia nafasi yake, unaachia nafasi yake, unaachia nafasi yake. Toka, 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 toka. Inua mikono yako, paza sauti yako, sema leo naachia, leo naachia, leo naachia, leo naachia, leo naachia. Achia nafasi yako, achia nafasi yako. Endelea kutamka, endelea kusema, yanatoka, yanatoka, majoka, yanatoka, yanatoka. Kwa jina la Yesu, achia, achia, amba leo waliyekamata hayo maisha yao, ukaachia, ukaachia. Wewe tumaulete, walikamata uchumi, ukatoka, ukaachia, ukaachia. Moto, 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 moto wa Yesu, moto wa Yesu. Wanateketea kila roho yoyote iliyokamata, ilikamata uchumi wako. Haya, inaungua leo, inaungua leo, inawakamata. Moto wa Yesu, moto wa Yesu. Umekatomeka, umekatomeka kwa jina la Yesu. Kila roho yoyote iliyokamata uchumi wako, iliyokamata maisha yako, inaachia leo, inaachia leo, inaachia leo, inaachia leo, inaachia leo. Kwa moto wa Yesu, ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Inua mikono yako. Kuna watu wanaachia nafasi yako, kuna watu wanaachia nafasi yako kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema leo, leo aliyekalia nafasi yangu ya kibiashara, sema kwa damu ya Yesu leo anaachia, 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 anaachia. Sema toeka, toeka, sema toeka, sema toka. Majini toka, uchawi toka, achia nafasi yangu. Hawake moto, sema toka, achia, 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 sema achia, sema achia, sema achia, sema achia, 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 achia. Sema toka, toka, achilia nafasi yangu kwa moto wa Yesu. Sema leo, leo, sema leo, leo, sema leo, leo. Yale majoka
yaliyokaa kazini, yale majoka yaliyokaa kwenye biashara, katika vipande vipande. Nasema majoka yanakatwa, yanakatwa vipande vipande, vipande vipande, yanakatika, yanakatika, yanakatika. Leo kuna kitu kinatokea. Kuna mambo yanawezekana yaliyoshindikana. Kuna mambo yanawezekana yaliyoshindikana. Kuna kitu kinatokea. Unasikia unaishiwa nguvu. Wanaondoka, wanaaga, wanateketea kwenye ile nafasi, wanateketea kwenye ile nafasi, wanateketea kwenye ile nafasi, wanaondoka. Pale kazini kulikuwa na vita, zinatoweka. Achia nafasi, achia nafasi, achia nafasi. Wewe ondoka kwenye nafasi, ondoka kwenye nafasi. Moto, moto unapigwa leo, unapigwa sasa, unapigwa. Nakwambia unapigwa, unapigwa, pigwa sasa, pigwa, pigwa. Moto umewaka. Toka kwenye nafasi yake, toka kwenye nafasi yake, toka kwenye nafasi yake, toka, toka, toka. Moto, moto wa Yesu, toka, toka kwenye nafasi. Wewe mchawi, toka. Twende, twende sasa, wewe twende, twende sasa, twende. Achia, achia nafasi yake, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia nafasi. Wewe achia nafasi yake, achia nafasi yake. Taki biashara, achia, achia, achia mama yake, achia na yeye. Unatoka kwa mtoto, unatoka kwa mama, unatoka kwa mtoto, unatoka kwa mama, unatoka kwa mtoto, unatoka kwa mama. Haya teketea, haya teketea. Moto, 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 moto. Twende, twende haraka, twende haraka, twende haraka. Jina la Yesu, moto wa Yesu. Ndio. Chia nafasi, chia nafasi, chia nafasi, chia nafasi yake. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Unamwachia. Achia nafasi yake, achia nafasi yake, achia nafasi yake, cheo chake, achia nafasi yake. Unatoka. Kwa nini awe mkubwa? Kwa nini awe mkubwa? Nini? Kwa nini awe mkubwa? Kwa nini awe mkubwa? Atutoki. Mnatoka, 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 mnachia nafasi yake, mnachia cheo chake. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Umetumwa na nani? Umetumwa na nani? Utataja, utataja, utataja. Usipotaja unakufa, unakufa leo, unakufa leo. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Umetumwa na nani? Umetumwa na nani? Na nani? Fanya kazi mwenzake, fanya kazi mwenzake. Atolewe cheo, atolewe cheo. Mfanya kazi mwenzake amekutuma. Ndio. Mko wangapi? Mko wangapi? Wawili. Mko wawili. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Sitaki. Mwenzako ni nani? Sitaki. Mwenzako ni nani? Sitaki. Utataka. Unaungua. Hatutaki. Hatutaki. Anapendwa na bosi. Ndio. Ndio maana mnamloja. Ndio. Nataka atolewe. Ndio. Hapana. Na nataka kuongezewa hela. Kwa nini nataka kuongezewa hela? Hatutaki. Hamtaki. Hatutaki. Aongezewe pesa. Tunataka atolewe. Ataongezewa. Tunataka atolewe yeye. Atolewe. Atolewe. Hapana. Ninakuamuru. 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 Kwa nini amekuja huku? Ninakuamuru. Kwa nini amekuja huku? Kwa nini? Hautaki aje? Kwa nini hautaki aje? Tulimzuia. Kwa nini? Tulimzuia. Kwa nini? Anatuharibia vitu vyetu. Anaharibia vitu vyetu. Sasa leo unakufa. Leo unaenda. Nguvu zako zinakuishia. Nguvu zako zinakuishia. Nguvu zako zinakuishia. Haya, potea. Potea. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema, Bwana Yesu,
malango yangu yawe wazi daima. Ninaomba unijibu siku ya leo. Sema Bwana Yesu, kila kilicho cha kwangu kirejee kwenye maisha yangu. Yes, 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 yes. Nitendee maajabu, nitendee miujiza kwenye maisha yangu, kwenye kazi yangu, kwenye kila ninachokifanya. Yesu, tenda, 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 tenda. Endelea kusema, usinyamaze kimya. Mwambie Yesu, nitendee maajabu, nitendee miujiza. Fanya jambo leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Ndio. Asante Yesu. Yes. Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Kila cha kwangu kilichopotea ndani ya mwezi huu, ninarudi kwenye nafasi yangu, na vya kwangu vitanifuata kuanzia sasa, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema Bwana Yesu, ninaomba unibariki. Ninaomba unifungulie malango ya riziki. Ninaomba afya njema kwa moto wa Yesu. Yesu nisaidie. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Yesu anakusaidia. Sana. Mikono yangu nainua juu. Inua juu kabisa mikono yako. Rudia mara nyingine, kuna nguvu inashuka. Rudia tena, Yesu akubariki. Mikono nainua juu. Rudia tena, Yesu anataka sema. Nainua juu. Mikono nainua juu. Rudia tena, Yesu anataka sema. Nainua juu. Mikono rudia mara ya mwisho, nasikia sauti inapita. Nainua juu. Mikono nainua juu. Rudia tena, utasikia sauti inakuita kwa jina. Ninakusikia sauti yako. Ninakusifu Yesu, ninakusifu, nakuabudu, Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Maisha yangu yapo ndani yako. Yema Yesu, nitaanza kunyenyekea chini ya mkono wako. Ninaomba unisaidie. Ninaomba uniwezeshe. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu.
Sema, e Bwana Yesu, ninaomba ukanisimamishe kwenye hatua za maisha yangu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu wanaoamini wampe Yesu makofi yenye nguvu.